Junta, building better Africa. Tukulandireni pano pa Parliament Television pamene tikucheza ndi Speaker wa nyumba ya malamulo amene wangosankhidwa kumene Right Honorable Samia Gafar Suleiman MP. Mtsogoleri wa nyumba ya malamulo amene wasankhidwa kuti atsogolere nyumbayi kuchokera mu chaka cha 2025 kufikira chaka cha 2030. Muli ndine Linda Masinga. Olemekezeka, congratulations posankhidwa ndithu ngati Speaker watsopano wa nyumba ya malamulo. Zikomo kwambiri Linda. Ndathokoza kwambiri potipasa nthawi kuti ticheze nanu. Zikomo kwambiri. Koyamba ndimangofuna ndingomva kuti kodi mukuchimva bwanji kupatsidwa udindo umenewu kusankhidwa ndithu ndi aphungu a nyumba ya malamulo kukhala Speaker wa nyumbayi kuchokera 2025 kufika 2030. Nene kuti ndachilandira bwino. Ndinosangalala kuti zimene amafuna president zatheka. Choyambirira ndikuthokoza kwa president a Professor Arthur Peter Mutharika amene anandiganizira ngati mwana wamodzi kuti yayo mwana uyu akhoza kukwanisa ntchito iyi. Ndizakhala othokoza moyo wanga wonse. Ndi chinthu chimene sinachembekezere koma ndachilandira ndi manja awiri. Ndikuziwanso kuti ngakhale chisangalalo chili choncho komanso ni ntchito imene imabwera ndi zinthu zakenso zazikulu zimene ukuyenera kulongosola komanso kugwira ntchito. Ndiye kwanga changa ni chisangalalo komanso ndikuziwa kuti ntchito yayamba nonso pano. Ntchito yokuti tithandizane kukonza dziko lathu pamodzi ndi a president ndi executive ife ngati parliament tikuyenera kuti tigwire limodzi ntchito ndi boma kuti zinthu ziyese kufulumira kusinthika kuti Malawi aone kusintha kwabwino. Ndimangofuna ndingomva kapena mungo ndigayirako pang'ono mphindi imene munamva kapena kuuzidwa kuti mwaganiziridwa kutero kapena pa Chingerezi you've been nominated kuti mupikisane ndithu kapena muime nawo pa mpando wa Speaker. Munamva mutani mphindi imene? Pamene president anandiyimbira foni kuti tikumalizanso kampeni. Tinayi titatopa ndi kuyenda kwa kampeni. Ndimaona ngati kuti sopano ntchito imene anandituma president ya kampeni taigwira pano tipuma. Koma a president atayimba foni kuti ayi ndifuna upite ku parliament ukakhale ngati Speaker. Kunena zoona si chinthu choti chimene ndimayembekezera. Koma ntakhala phe ndikumvesesa bwinobwino zimene amalankhula president. Ndinazazindikira kuti udindo usopano wandigwera ndikuyenera ndichilandire chinthuchi ndichitenge ndiyende nacho. Ndikuziwa kuti president komanso Malawi ochuluka anayika chikhulupiriro chawo mwa ine, ndipo ine ndifuna nditsimikize kuti sindiyakhumudwitsa kuyambira president komanso Malawi kuti ine ndizagwira ntchito imene ndikuyenera kugwira komanso mwina mochilimika kwambiri. Kuli ntchito yambiri imene tikuyenera kugwira ngati parliament. Mangandaniramo chakuti tikuyenera kugwira ntchito limodzi ndi aboma kuti masomphenya a president komanso manifesto yawo ikwaniritsidwe mopanda zopingapinga. Ndi ine ndithu changa ndi chisangalalo kuyambira siku imene anandiuza president kuti ndikayambe kampeni ya Speaker. Kampeni ndithu inali yovuta, mwakhala mukuona tikuthamanga koma ndithokoze ma MPs nyumba yonse pondipasa chikhulupiriro kuti ndiyatsogolere. Ine sindiyakhumudwitsa, ndigwira ntchito imene andituma kuti zonse ziyende bwino. Ndathokoza kwambiri. Olemekezeka, mwina pali mawu ena amene mukanafuna kunena kapena kuwonjezera pa zomwe mwina mafotokozazi? Chimene nganene ndichokuti Amalawi ndithokoze kwambiri Amalawi
ndakhala ndikulandira support yochuluka dziko lonse, kusonyeza kuti Amalawi pali chimene aona mwa ine, mwina ine sindotha kuchiona, koma kwa ine kukhala kuzipereka kuti Amalawi mawa asaza dandaule kuti ndinalakwitsa. Ine ndifuna ndigwire ntchito yokomera Amalawi, makamaka kuno ku parliament. Mukuziwa kuti kuno ndikumene kumachokera ndalama zoyendesera boma, budget. Ine ndifuna ndilimbikitse makomitizi athu kuti agwire ntchito mochilimika, mozipereka, komanso aziwe chimene anthu athu anatitumizira kuno. Tili kuno kuonesesa kuti ndalama imene tikuwapatsa boma ayendese bwino, maprogramu awo akaphindulira Amalawi enieni, Amalawi amene akupereredwa zinthu zambiri. Maso athu akhala pa Amalawi amenewo. Komanso ndinene pano kuti mawa nkucha pano president atisankhira cabinet, nduna zimene zikubwera ziyembekezere kuti ifeyo a parliament tiyakakamira kwambiri. Sitilola zakatangale, sitilola zaziphuphu. Makomitizi athu tiyapatsa zofunikira zonse kuti azionesesa kuti ndalama ya boma, ndalama ya Malawi ikugwira ntchito moyenera. Apo tichilimika kwambiri. Kupatula apo tikufuna kuti ulemerero wa nyumba ya malamulo ubwerere, komanso ma members athu, kuyambira ma members of parliament athu kupangidwa akupasidwa ulemu wawo moyenerera, komanso kuti onse akupasidwa chithandizo mosakondera, mosaona mbali, mosaona chipani chimene akuchokera, koma onse ngati ana pamodzi, ana pa parliament. Ineyo ngati kholo ndi kondana anga onse chimozimozi, komanso ngati pali zitukuko zokuti tigawa zonse mofanana, mosakondera. Komanso kuphatikizapo pa parliament pali ma members of staff, anthu athu amene amatigwirira ntchito. Nthawi zambiri anthu amenewa timayiwala. Parliament ndi institution yaikulu kwambiri, sizoona zimene zakhala zochitika mbuyomu. Tikufuna tisinthe kachitidwe kathu ka zinthu kuti ogwira ntchito pa parliament nawonso azimva kukoma kuti akugwira ntchito mboma, komanso ngati bungwe limodzi limene likuyendesa nawo boma. Chabwino. Ndithokoze kwambiri olemekezeka potipasa mpata kuti ticheze nanu mukanthawi kochepa kamene mwina tinakuyitanani kuti tiyankhule nanu. Komanso tingonenanso congratulations, tikufunirani mafuno abwino pa nthawi imene mukhala mugwira ntchito ngati speaker wa nyumba ya malamulo kuchoka mchaka chino 2025 kufikira 2030. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Ndi mmeneso tachezera ndi olemekezeka Samia Gafar Suleiman MP amene asankhidwa kumene kukhala speaker wa nyumba ya malamulo amene atatsogolere nyumbayi kuchoka mchaka cha 2025 kufika chaka cha 2030. Ndine Linda Masinga, pitilizani kuonera programu yotsatira. Club Junta, building better Africa.